Kuki lalobani haiba ama Guwahati da nongmaina palaga layengnabagidamakta pukhalakpajani maduda police na phare hairi mayam kari khanbibage lan se horeise mamang sahi gi 2023 gi May 3 dagini slep palaitana Kuki singna maitai gi khul singda nongmai kapsilagle maduda maitai singi maikai dagi su awai akhum tawduna maikai animakta nongmai kayarak hanna mafam kayada kapna khiba laikhrabani asumna maitai singi maikai dagi su handuna mayok yabada hairiba lunisai kauba Kuki nupa asisu nongmaina pankibajani Imphal da layeng balakpadi makoi masana adum pamjadre aduga Chusampur da Dr. Watpagira natraga Kuchukhulai Watpagira hidak Watpagira Chusampur thadok lamlaga Guwahati tana chattuna mahak layeng laba matungda Borabari mayada leiba guest house amada leirambajani Police haisidi police ni makoi gisu kadaida kana kadaida kari lei haibasi makoi su loina pau phangbajani asumna chingnaba mafam singduda police na sangsinduna ti humbada nupa adu phangkibajani nupa adugi makhong oi thangbada nongmaina pankibagi asokpa lerambadagi police aduna nupa adu lokalaba matungda phajana amuk layeng chathari hairi police na mapu phajana layeng biraba matungda kari torkaduribano haibadudi ekoi kona khangba tare masigi thawong asida mayamna phongdok piningba modsing adu comment section da phongdok piramo Kuki singsu comment section da mod phongdok pirkpa yagani adubu English arangbudu dilon birakanu Lalaksida vote ki matang sisu amuk mai haugai kanselai tawrise BJP ki candidate thadorkpudugi mayokta makhoibu maithiba piba yanaba apunbagi oiba mirep amakhatang thadorakadra haina aidi khallubani adubu dol kaya magi oiba thoknarakadoribra kainom tawri Congress kisu Bimol Akoijam thadorkani haina tai aduga somda mayamna yanariba Maheswar Thongnawjamsu mamasamakki dol RPI athawale da oina thoklaglagani haiba pautai aduga Maheswar Thongnawjamdi opposition party da kadau sarukti leptabana phai haibra karino amadi haikigum tawbani aduga Maheswar Thongnawjamgi supporter mayam leirambaki marakta Maheswar gi wangang kharadagi khautak chaduna maning hanbasu khara yaunara male adubu aikoigi oja Bimol Akoijamsu achamba midinatte handaki irang asida mahaksu yamna achobu thodang kaya lawduna fajaraba wapam kaya meeting kaya da su phongdoktuna laki magi wangang khudingda ima lebak punung sibigi mamidi yamna chauna tai aduga Maheswar Thongnawjamna ima lebak kidamakta tawkiba thabak singdi singthaduna su loiraroi adubu somda onsen naduna sayen ngayen tawnaduna compete tawnari BJP na amu kakhrabadi adum mahanai pibam do hamu tabra khangdri masida mayamgi motsu phongdok piramo